Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang noni logi tongo Orupa, tabukse jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Koktisalo haste montri okra Doctor Manik Sahani yak bai Surjomoni Nogor Remchini rwngnokni kwtal building phiyogwi rwjakha. Bubagrakhor agulni Surjomoni Nogor rwngnokni kwtal building phiyogwi rwjakha. Asolo manjagwikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, Bidhan Sabhani Deputy Speaker eba MLA Ramprasad Pal, rwng tangbidini dagiphang N C Sharma khobwi kubuni tangphangrok. আমার খুব ভালো লাগলো যে যখন আমি এই বিষয়ে জানতে গেলাম স্কুল সম্পর্কে, এই বিল্ডিং এর বিশেষ করে আজকে যেহেতু তার উদ্বোধন, যে মাত্র এক বছরের মধ্যেই বিল্ডিংটা তৈরি হয়ে গেল। এটা একটা সাংঘাতিক বিষয়। আমি এর জন্য যারা পিডাব্লিউডি ডিপার্টমেন্ট যারা এই কাজটা করেছেন তাদেরকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই যে ঠিক সময়ে এই কাজটা করেছেন। এবং যদিও এর পেছনে আমাদের মাননীয় ডেপুটি স্পিকার পিছনেই পড়েছিল, তবেই এটা সম্ভব হয়েছে। আমি এর জন্য ওনাকেও আমি ধন্যবাদ দিতে চাই যে কাজ কিভাবে করানো যায়, এটাও কিন্তু একটা উদাহরণ হিসাবে আগামী দিন আমরা দিতে পারি। আমাদের ত্রিপুরা সরকার এবং আমাদের এডুকেশন ডিপার্টমেন্টের মূল যে উদ্দেশ্য, সেটা হচ্ছে গুণগত মানের শিক্ষা। সেটা আমাদের দেওয়া কর্তব্য এবং দেওয়া উচিত। কেন দেওয়া, এই বিষয়ে আমাদের রামপ্রসাদ বাবু এখানে বলেছেন যে যাদের হাতে আগামী দিন এই রাজ্য থাকবে, দেশ থাকবে, তাদেরকে যদি আমরা গুণগতভাবে নলেজেবল না করতে পারি, তাহলে কোনো অবস্থায় এই রাজ্য উন্নত হবে না, দেশ উন্নত হবে না। 1952 সালে এই স্কুল স্থাপিত হয়েছে। আমরা 2021-এ আমরা ডিসিশন নিলাম এই সরকার আসার পর যেটাকে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পের আওতায় নিয়ে আসা, সিবিএসই সিলেবাসে সেটা যুক্ত হয়েছে। এবং এখানকার যে রেজাল্টও আমি দেখলাম, সত্যিই খুব আনন্দের বিষয়। 2023 সালের মাধ্যমিক পাশের যে পার্সেন্টেজ, সেটা হচ্ছে 98.75, সাংঘাতিক ভালো। এবং উচ্চ মাধ্যমিকেরও যা পার্সেন্টেজ আমি দেখলাম, 95%। এখানে প্রায় স্টুডেন্ট আছে প্রায় 800-র মতো। তো কোনো অংশে আগরতলা শহরের বড় বড় যে স্কুল আছে, তার থেকে কিন্তু কোনো অংশে এটা কম নয়। 2023 bisini paithak sal koktisalo 14 Badharghat BJP habanogo bodolni adongrok bai montri bokhorok Narendra Modini philsara bwrwi Mann Ki Baat pandao manjakha haste BJP kasku Rajiv Bhattacharya. Koktisalo hasteni kwrwng kwrwng thaio bar hakotorni montri bokhorok Narendra Modini waisara char Mann Ki Baat panda khwnalaikha. Abo hai kheno 14 Badharghat Bidhan Sabha amchaio bo Pradesh BJP kasku Rajiv Bhattacharya manjakmani bisingtwi montri bokhorok Narendra Modi Mann Ki Baat panda khwnalaikha. Aro manjakha MLA jwk Mina Rani Sarkar, amchaini corporator khobwi bodolni kubuni samung tangnairok. Koktwma thumnai bwskango Pradesh BJP ni kasku Rajiv Bhattacharya sakha, Pradhan Mantri ni eba montri bokhorok Narendra Modi ni Mann Ki Baat pandani bisingtwi Vocal for Local, Start Up India yojana ni bisingtwi siklarok Atmanirbhar wngwi mankha tei bwskango agwi mankha hwnwi kok sakha. Aswk simiya bar hakotorni hukumu mukumu tei je porompora tongmarokno yachagwi borom riwi bwskangni salo akhoknani bagwi dagimung rikha montri bokhorok, obo haino kok sakha. Abono karwibo asalni pandao sak kaham tongnani bagwi, sak kaham khe tongnani bagwi bar hakotorni Bollywood ni actor Akshay Kumar tei Indian cricket team ni player eba Harmanpreet Kaur tei kubuni nangkuknai borokrok kok samani twibo kok sawi khwnarikha. Aboni logi bisi kwtalni kha kahambo yapharkha tei hakotorni lukurok, hasteni lukurok sak kaham tongthun hwnwibo kok sakha. আজকে আমাদের প্রায় 2023-এর শেষ প্রান্তে আমরা পৌঁছে গেছি। আর এই শেষ প্রান্তে এসে আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির মন কি বাত অনুষ্ঠান আমরা সমস্ত ভারতবাসীরা অনুধাবন করেছি। ত্রিপুরা রাজ্যেও সমস্ত বুথে বুথে এই কার্যক্রম, এই কর্মসূচি স্থাপিত, মানে পালন করা হচ্ছে, মন কি বাত অনুষ্ঠান শ্রবণ করা হচ্ছে। তো আমিও আজকে 14 বাদারঘাটের 46 নম্বর ওয়ার্ডের 14 নম্বর বুথে আমি এসেছি। আমার সঙ্গে আমার বিধায়িকা মীনারিণী সরকারও এখানে উপস্থিত আছেন, কর্পোরেটররা উপস্থিত আছেন, মণ্ডল সভাপতি উপস্থিত আছেন। এবং যে ভারতীয়ত্ববোধ, যে vocal for local, এবং এটাকে প্রোৎসাহিত করার জন্য যোগ ব্যায়াম সম্পর্কে উনি আলোচনা করেছেন এবং আরও কিছু প্রতিভার সঙ্গে উনি ডাইরেক্ট কানেক্ট করেছেন এবং দেশবাসীর সামনে সেটা রেখেছেন। তো এই সব মিলিয়েই যে প্রধানমন্ত্রীর যে মন কি বাত অনুষ্ঠান, সেটা আমাদের পরম্পরা, ভারতীয় পরম্পরাকে জাগরণ করে আগামী দিন চলার পথ নির্দেশ উনি দিয়েছেন, সেটাই আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় প্রাপ্তি। No koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Khulumkha jotono. Nai tongnai joto takhuk bukhuk tai Tripura hasteni jotono ang ani khapangni hamjakmung tai khulumung yapharo. Bisi kwtal 2024 phainai salo chini bagwi tong kwchang tai bayapchari, bayapchari tubui phaito. Thanai bisi 2023 aro chini ja dukho kosto tai bul truti tongkha hinkhe abo tai waisa kiphilwi ta phaito. Phainai o je 2024 omo jotoni bagwi, chini bagwi suk santi tubui phaito. Haino hai nai tongnai jotono ang ani khapangni hamjakmung tai khulumung yapharo. Joto kaham tongdi, sukhe tongdi. প্রথমে আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং আমার পরিবারের তরফ থেকে নববর্ষের শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। 2024 সকলের জীবনে যেন সুখ এবং স্বাচ্ছন্দ্য নিয়ে আসে। গত বছরের ন্যায় 2024 যেন আমাদের জীবনে সুখ সমৃদ্ধি, সবাই যেন ভালো থাকে, এই শুভকামনা আমি করছি। ত্রিপুরা মায়ের আশীর্বাদে আমরা যেন সবাই সুস্থ এবং ভালো থাকতে পারি। সবাইকে আবারও অনেক অনেক ধন্যবাদ এবং শুভেচ্ছা। Central Government bai nok rwjakna bagwi geo tag khlainani barja rwjak phano khailiya Panchayat ni Secretary. Patimung Lotrai Valley Chawmanu RD Block bai khopjak East Molidar Village Committee o. Hapang Sabka Saath Sabka Vikas hwnwi samung kahamo yapri rwi chirikhogwi sai tongmani bo. Tamoni bagwi baksa borokno khe khaklaijak, baksano khe huilaijak khe tonijakha. Abo belai kheno uanamasingcha mangpili kasai phaikha. Hwnkhe tamo bo hapangno da mwkhango tisumo sinani bagwi baksa hapangni barja manjak sebukrok obotwi hai khe samung tangyaui jai khaiyaui tonkha, abono tabuk lukurokni swngmung kotor achaijak. Obo hai kheno koktwma kasai phaikha Longtrai Valley Samono RD Block bai khopjak East Molidor VC ni tongkosong tongnai Tiprasa Reang bosongni lukurokni thani. Koktwma rwgwi saimankha PTG scheme ni bwkhaktwi central government ni wngwi nok mana tongmani 2,50,000 manani bagwi geo tagging khaidi hwnwi VC secretary ni thani saklaijak tong phano tamoni bagwi geo tagging khlaijakliya. 150 family no abono twinai tabuk sumo kotor orsaijak. Tai kok silchajakha barjao tongnai VC secretary Hiranmoy Tripura ni bwkha. Abo logi logi amchaini bororok Reang hodani PTG montri Shukla Charan Noatia no bahaino koiho laikha borokno o jwngjalno dati dati no nai rwnani bagwi. Chini media rokno ang hambai, ang khapang khakchang. Siba Tripura sorkarno pho ang onurudh khemchuo. Akhe wngba ye jehetu chwngno bo PTG doptor ni je bo nok maimano, bo order phaimano chwngno dakti dakti chwngno daidi doye chwngno sustho khiye chwngno rini wngthok hiye ang sorkarni torof hoite pho, akhe jotto Tripura basini torof hoite pho ang jottono aini abedon, aini nibedon ang yaphaio. Bo kami nongni abo bo VC ni under o kwlai? Chwng khe Purbo Malidor, East Malidor VC under chwng. Bwswk family rok ka jaga? Chini tao job card family chwng cha tongnai prai 600 poribar kao. Hwnkhe bwswk family amde khe bonchito khai tonjak? Tao chini under o boro jara bonchito wng tongnaima 150 poribar kao. Tei bad baki no khe joto nogo nogo habwi de borok? Kaisa kainwi, kaisa kainwi khaijak kha. Khaijak kha. Tangwi khlaijaya na borok, tangwi khlailiya na nongno? Abono chwng samaiya borok tamni gapiliti khai tongkha. Chwng saimaya, chwng borokno bo onurudh khe saikha, waisa le saha. Hai phano borok khainai khainai le hinyo, kintu khaiya. Yang din le thango, tarik le thango. Tini porjonto khaiya. Geotag khainai le sabo? Geotag khainai khe secretary bai RPM. Koktisalo Bisramganj thanani OC Subimol Debnathni chaitokmung bai khungtham amchaini waisa bai 2 lakh rang manini siti buphang tansujakha. Koktisalo Bisramganj thanani OC Subimol Debnathni twidulung bai naimwthang TSR Narcotics Team Bureau Abkari tangbedek tei BSF jorani kwthalaijak luaijwng bai Bisramganj thana bai khobjak ONGC Tila Anandanagar Bijoynagar o kwrwngtham thaio damba tangwi rwtungmung khwlaiwi 100 acre bolong tangbedini khas thaio phangnwi rasai eba 2 lakh hai sidi buphang tan phaikha. Phiyaba obo hai khe bolong tangbedekni khas thaio obo hai khe sidi kaimano kitingwi joto uana laijak raida jeti bahai khe kaimankha hinwi. Asolo kwbangkuk naimwthangrokno thangwi sogwikha. Aswk simiya Bisramganj thanani OC Subimol Debnath tamo sakha khwnai naidi. আজকে আমরা সুতারমুড়া বিসির অন্তর্গত আনন্দনগর, বিজয়নগর এবং ওএনজিসি টিলা, এই তিনটি এলাকাতে বিএসএফ, এনসিবি, তারপরে টিএসআর, পুলিশ এবং এক্সাইজ, এই পাঁচটা ডিপার্টমেন্ট মিলে আমরা যৌথভাবে আজকে আমরা এখানে গাঁজা বিরোধী অভিযান করেছি। আমরা সকাল 9টা থেকে এই তিনটা এলাকাতে অনুমান 2 লক্ষের মতো আমরা আজকে গাঁজা গাছ ধ্বংস করেছি এবং আমাদের এই অভিযানে আমাদের যে সমস্ত ডিপার্টমেন্টগুলো আছে, তারা সবাই আমাদের এই অভিযানে পার্টিসিপেট করেছে। কতটা প্লটে এবং কত একর জায়গা প্রায় অনুমান? অনুমান প্রায় 100 একর জায়গা হবে এবং প্লট প্রায় 50-এর মতো হবে। স্যার, এই সবগুলো প্লট কি ফরেস্টের? ফরেস্ট রিজার্ভের অন্তর্গত। স্যার, আগামী দিনেও কি অভিযান জারি থাকবে আপনাদের? আমাদের অভিযান ডিসেম্বর মাস প্রথম থেকে শুরু হয়েছে, এটা কন্টিনিউ থাকবে। স্যার, আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম ইন্সপেক্টর সুবিমল দেবনাথ, বিশ্রামগঞ্জ থানা। Khulumkha jotono, ani Tripura hasteni joto lukurokno agam shubechcha noboborshoni khulummung tei hamjakmung yapharwi jotono kwtal bosoro jotonini langmaono twi phaitong kwtal asha, jotoni nok nukhungono hamari tung phaitong, jotoni nok nukhungono mwnwi mwtung phaitong. Phaidi chwng miliwi o Tripura hasteno yak bai yak miliwi unnoto Tripura khaiwi jotono miliwi yak bai yak miliwi chini Tripura hasteno teibo kuchugwi tiklangnai. Chini nok nukhungo chini Ishwar tei Bhogoban jotoni nok nukhungno mwnwimung tuphaitong o bisi kwtalo. Jotono hambai, jotono kaham kwrwng tongthung, jotoni nok nukhungno hamari tongthung, jotoni nok nukhungno hamari tuphaitong hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio, Bhagwanni thani prarthana khaio, jotoni nok nukhungno khusi tongthung. Hambai. নমস্কার। আমার সকল রাজ্যবাসীদের জানাই আগাম শুভ নববর্ষের আন্তরিক শুভেচ্ছা ও শুভকামনা। নতুন বছর সবার জীবনে নিয়ে আসুক নতুন আশা, সমৃদ্ধি এবং আনন্দ। আসুন আমরা সেই বন্ধনগুলিকে দৃঢ় করি, যা আমাদের একসাথে বেঁধে রাখে এবং আমাদের রাজ্যের ঐতিহ্য সমৃদ্ধি উদযাপন করে। আসুন আগামী দিনগুলিতে রাজ্যের সমৃদ্ধি এবং প্রগতির জন্য সকলে হাতে হাত মিলে এগিয়ে যাই। নমস্কার। 2024 English New Year, mono sara prithibi ono New Year hinwi no hinjago hai se. Joto hoda, joto dophani no jani jani bisi kwtal sal tongo. Hai phano 1st January 2024 is the New Year day for the world people. The entire world celebrates New Year on that particular day. Taklaini bisi kwtal Tipra hasteo joto dophani bagwi tong kwchang tong mannani bisi wngthung, progressive eba development, vikas phano hindi, unnoyon phano hindi, a bwkhago bo chini Tiprasa ebong Tripura rajyo, chini ADC elaka, joto hodani borokrok agugwi thangmannani bisi wngthung. Ebong o bisio chini swmai tangmani sal wngthung. Chwng thansa ma tongnai, thansa no chini sinimung wngnai. Chwng buma kaisani bwsa, chwng joto hoda Tiprasa chwng, Tiprasa no chini sinimung wngthung. Mo English New Year eba world ni joto borokrok mo palaimani salo ang jotono koboknani muchungo. Remain peaceful, remain progressive, ebong bwskango agugwi thangnani a bwkhano twi jotono tongthok lai mo bisi kwtalno lamjak chwng. Belai belai hambai. Korbuk bwkhaksani SDPO Gomonjoy Riyangni chaitokmung bai raida chayatwi hasteo haphainai Bangladeshi khoroktham romjakha Korbuk bwkhaksani Silasori amchaio. Korbuk bwkhaksani khopjak Silasori thani OC Sumesh Debbarma tei Korbuk bwkhaksani SDPO Gomonjoy Riyang hwijak koktwmani bisingtwi tini koktisal diborni damsini tamwi soti baji tama jorao khoroktham Bangladeshino romwi mankha Ailmara amchaio. Patimungo saimankha Kolkatani Tripura hasteo tini phaimani. Agulini Silasori phaima joraono Ailmara hatio Silasori thanani naimwthangrok document check khaiphuru khoroktham manjakha. Khoroknwi chwla tei khoroksa bwrwi. Borokni thani Bharat hakotorni khok tok sai chukuchi rang mankha, mobile phone tei raida chayatwi swnamjak Aadhaar card khobwi kubuni juda juda manwi khwnwi mankha. Paithago Silasori thanao borokno tubujakha swngnani bagwi. এসডিপিও করবুক শ্রী গমনজয় রিয়াং, আমি ওসি শিলাছড়ি পিএস এবং আমার অফিসার্স, পিএসআই, আমরা সকাল থেকেই আইলমারা নাকাতে আজকে চেকিংয়ে বইছি। চেকিংয়ে বওয়ার পরে আমরা আনুমানিক ধরো 11টা নাগাদ একটা বাস আগরতলা থেকে আসছিল, এই বাসটারে আমরা আইলমারা নাকাতে আটক করি এবং এখান থেকে চেক করি, চেক করে তিনজনরে সন্দেহমূলকভাবে আমরা আটক করি এবং আমরা পরবর্তীতে তারা ইন্টারোগেশন করার পরে তারা স্বীকার করছে তারা বাংলাদেশি। তারা গত 28 তারিখ ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে ট্রেনে আসছে আগরতলা, গতকালকে আগরতলা আসছে। আগরতলা আওয়ার পরে কালকে নাইট হল তারা আগরতলাতেই থাকছে একটা হোটেলে। আজকে সকালে বাস দিয়ে এই শিলাছড়িতে আসছে। তারা মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে তারা আজকে বাংলাদেশে পার হওয়ার কথা, বাংলাদেশে যাওয়ার জন্য তারা আসছে। স্যার, তাদের নামগুলো কি কি? তাদের নাম হচ্ছে, একজনের নাম হচ্ছে রুনি বড়ুয়া, সুকান্ত বড়ুয়া, আরেকজন হচ্ছে টিকলি বড়ুয়া। তারা ধরো বিগত অনেকে 1 বছর আগে, 7-8 মাস আগে তারা ইন্ডিয়াতে এন্টার হয়েছে। তারা ইন্ডিয়াতে ঢুকে ওয়েস্ট বেঙ্গলে তারা আসছিল। আজকে তারা ব্যাক করার উদ্দেশ্যে এখানে আসছে। স্যার, তাদের থেকে কি কি উদ্ধার করা হয়েছে? তাদের থেকে total Indian rupees 6090, এরপরে মোবাইল চারটা, আর তাদের আধার কার্ড। এখানে ইয়ে আছে, আধার কার্ড তারা ওয়েস্ট বেঙ্গলে যাওয়ার পরে তারা ইন্ডিয়ার আধার কার্ডটা তারা বানায়, তারা নিজেই স্বীকার করছে এটি। আধার কার্ড আছে তারা তিনটা, আর তারা পাসবুকে। স্যার, আপনার পরিচয়? আমি ওসি শিলাছড়ি, ইন্সপেক্টর সনেশ দেববর্মা। ধন্যবাদ, স্যার। কলকাতা থেকে আগে কিভাবে গেছিলেন? কলকাতা থেকে আমরা 28 তারিখ 8টার দিকে ট্রেনে উঠি। এখানে 31 তারিখ পৌঁছি সকাল 6টার দিকে। তো আবার দেশে যাওয়ার সময় মানে আমাদেরকে স্যার আটকে ফেলছে আর কি। আপনাদের কাছে কি কোনো কিছু পাসপোর্ট টাসপোর্ট আছে? না, আমাদের কাছে কোনো কিছু না, আমরা এই আধার কার্ড দিয়ে দিয়েছি আর সব কিছু দিয়ে দিয়েছি স্যারদেরকে। তো আপনার বাড়ি, মেন বাড়ি বাংলাদেশ, তো আপনারা কিভাবে ভারতের আধার কার্ড করলেন? এটা আমাদেরকে মানে করে দিয়েছে আর কি, একটা গুরুজি আমাকে করে দিয়েছে, এখন গুরুজি নেই। টাকা দিয়েছে, এর পরিবর্তে উনি পাসপোর্ট, সরি, আধার কার্ডটা করে দিয়েছেন। কত টাকা দিয়েছেন আপনি টাকাটা ওদের কাছে? না, না, আমি টাকা দিয়ে করিনি, আমার একটা গুরুজি করে দিয়েছে। মানে ওরা করে দিয়েছে। আপনারা কি এর আগে কি ভারত, এর আগে আপনারা কোন দিকে বা কিভাবে এসেছেন বাংলাদেশ থেকে এর আগে ভারতে? এর আগে আসছে যে মানে মাটিরাঙ্গা দিয়ে। তো আপনারা যে আজকে যে বাংলাদেশ যাবেন, কোন দিকে, কোন সাইড থেকে যাবেন? শিলাছড়ি কোন দিকে যাবেন? হ্যাঁ, আমাদেরকে যে রিসিভ করতে আসতো, উনি তো এখন কল রিসিভ করছে না। কল রিসিভ করছে না। হ্যাঁ, আপনারা যদি হেল্প করো, তাহলে আমরা ওভাবে যেতে পারবো। ওকে যদি রিসিভ ধরে দিতে পারেন না, তাহলে আমি যেতে পারবো। উনি তো থানের নাম কি, আপনার থানের নাম চিনেন? থাইল্যান্ড। থানের যে আপনারা যে পার করাইবো? ওনার নাম্বার তো স্যারকে দিয়েছি, ওনার number. Thailand, Thailand. না, নাম্বার যে এনে পার করাইবো আপনারা বাংলাদেশ, থানের নাম? ওর নাম তো জানি না। নাম্বারটা তো এদের কাছে ছিল নাম্বারটা, আমার কাছে। ওনারা আমাদেরকে বলছিল বাস থেকে নেমে ওনাকে কল করতে, উনি আমাদেরকে রিসিভ করতে আসবে। তো এখন আমরা তো যখন বাস থেকে নেমে পড়ছি, তখন আমাদেরকে স্যার আটক করে ফেলে। তখন থেকে ওনার ফোনে আর কল যাচ্ছে না, কল অফ করে রাখে। এরপরে এটুকু আর কি। আর আপনারা যদি আমাদেরকে হেল্প করেন, তাহলে আমরা যেতে যেতে আগে দিয়ে কি আপনারা এখানে তার লগে কোনো কন্ট্যাক্ট আগে এক দুইবার এসেছিলেন এদিকে? না, আমি প্রথমবার আসছি তো, এবার প্রথম। আর আমি তো স্যার কোনো ইয়ে করে আসি না, আমি আমার শ্বশুর বাড়ি, আমি বিয়ে করে এখানে এসেছি, আমার শ্বশুর বাড়ি। এই হলো আমাদের কথা, আপনারা যা করবেন। Tabuk swk jorani kokborok koktwma amswk jorano kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chuyawi naitongdi Swrangchati.